Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ансамблы ног сконд ӕмӕ ног къухдариуӕгад цахӕм ивындзинӕдтӕ ӕрцыд паддзахадон ансамбль «Симд»-ы. Нӕ фӕсивӕды радон ӕнтыст Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг форумы хайад райстой нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ дӕр. Август 2004 азы Гуырдзыстоны радон агрессийы Хуссар Ирыстоны ныхмӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ансамблы куысты бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ, банысан кодта президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы ног къухдариуӕггӕнӕджы коллективимӕ зонгӕ кӕнын рӕстӕджы. Паддзахадон ансамбль Симдӕн уыд реорганизаци ӕмӕ ныр ног сконды архайд ӕмӕ профессионализмӕн аргъгӕнӕг уыдысты хӕдбар квалификацион къамисы уӕнгтӕ. Ныфс бавӕрӕн ис, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ адӕмӕн уарзон ансамбль дарддӕр дӕр йӕ аивадӕй кӕй рухс кӕндзӕнис не мбӕстӕгты зӕрдӕтӕ. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» аивадон къухдариуӕггӕнӕгӕй нысан ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы паддзахадон институты рауагъдон ансамбль «Алан» раздӕры солист Гуылӕрты Родион. Ног къухдариуӕггӕнӕджы коллективимӕ зонгӕ кӕнгӕйӕ президент Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр ныфс ӕвӕры ног къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ ансамблы ног скондӕй. И как хореограф, и как музыкант вы все его знаете. Надеюсь на вас, уверен в вас и уверен, что у нас все получится. Я хочу, чтобы талант каждого отдельно из вас и полностью коллектива был раскрыт полностью. Абсолютно, чтобы был раскрыт. Вы народное достояние, и вы должны этому соответствовать целиком и полностью. Паддзахадон ансамблы кусын кӕй фӕнды, уыцы кафджыты курдиаттӕн аргъгӕнӕг уыд хӕдбар квалификацион къамис, зындгонд хореограф тӕрхондтой Уӕрӕсейӕ. Ӕмгардзинад ӕмӕ хиондзинады ӕнкъарӕнтӕй дард уӕвгӕйӕ, къамисы уӕнгтӕ ӕрмӕстдӕр аргъ кодтой артистты профессионализм ӕмӕ ансамблы куыстӕн ӕнӕмӕнгхъӕг бӕрӕггӕнӕнтӕн. Комиссия работала, и их мнение мы должны учитывать. Конечно же, они носят рекомендательный характер, но эти рекомендации для нас очень важны, нужны и необходимы. Реорганизацийы фӕлгӕтты ансамблы коллектив бахӕст ӕрцыд ног кадртӕй, сног кодтой хор ӕмӕ оркестры сконд дӕр. Комиссы уӕнгтӕ ӕрмӕст ансамблы кафӕг артистты архайдӕн нӕ аргъ кодтой, кастинг сарӕзтой ӕвзонг кафджытӕн дӕр. Кастингмӕ чи ӕрбацыд, уыдонӕй кӕй нӕ равзӕрстой, уыдонмӕ барвитдзысты сӕрмагонд гӕххӕттытӕ, кӕцыты бӕлвырдӕй фыст уыдзӕн къамисы уӕнгты хъуыды ацы фарсты фӕдыл. Ӕппӕт гуырахстӕй Симд йӕ куыст райдайдзӕн сом. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсы коллективы куысты бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ. Ирон кафты аивадӕн табугӕнджытӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты ансамблы хорз бацӕттӕгонд концерттӕм. Симд у нӕ национ хъӕзныгдзинад ӕмӕ дзы хъуамӕ уӕм сӕрыстыр. Конечно, мы не получим СИМ, тот, который мы хотим, в течение одного месяца, двух, полгода. На тот СИМ, который я для себя представляю, я для себя представляю, хотел бы увидеть, и вы бы хотели, конечно, в этом участвовать, и увидел бы народ, увидел бы зритель, я думаю, что нам понадобится где-то около года. Ансамблы коллектив хӕсджын у ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ аивад бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ сисын. Уый тыххӕй та сын нӕ хицауад бакӕндзӕн ӕмбӕлон ӕххуыс. Президент ма сын фехъусын кодта, ӕввахс рӕстӕджы уыдонӕн кӕй уыдзӕнис сӕхи ног автобус дӕр, цӕмӕй сӕ гастролон балцыты цӕуой ӕдыхстӕй, хорз уавӕрты. Я для Симда сделаю все для того, чтобы мы с вами получили то, что мы хотим. В плане обеспечения технического, в плане обеспечения каких-то дополнительных стимулов, в плане обеспечения дополнительными костюмами, в плане обеспечения еще чего-то, я не знаю, это предложение от руководства, которое будет поступать с я сделаю все. Я готов к этому. Потому что у меня есть огроменное желание и стремление увидеть Симд. Симд, которым восхищались, Симд, которым гордились, Симд, который действительно был национальным достоянием нашего осетинского народа. Коллектив ӕмӕ ансамблы ног къухдариуӕггӕнӕгӕн президент загъта аивадон ӕнтыстытӕ ӕмӕ фӕстиуӕгджын куысты фӕндиӕгтӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕрӕввахс кӕны ног ахуыры аз ӕмӕ ацы бонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц нӕ республикӕйы иумиагахуырадон уагдӕттӕ се ппӕт дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц Къостайы хъӕуы скъолайы дӕр ӕмӕ фыццӕгӕм сентябры ахуырдзаутӕ бацӕудзысты хӕрзарӕзт ӕмӕ райдзаст скъоламӕ. Къостайы хъӕуы скъолайы сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азмӕ. Цхинвалы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй ам цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ кусджытӕ ӕрывнӕлдтой систы ахорынмӕ. Скъолайы директор Тыбылты Олег куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ тынгдӕр цалцӕг кӕнинаг у спортивон зал, уымӕн ӕмӕ йӕ астӕрд арӕзт ӕрцыд, йӕ гъӕд мӕгуырау кӕмӕн у, ахӕм арӕзтадон ӕрмӕджытӕй ӕмӕ дзы хицӕн кӕнынц ӕнӕниздзинадӕн зианхӕссӕг токсинтӕ. Фӕлӕ сӕм нырма ахӕм фӕрӕзтӕ нӕй. Цхинвалы районы администрацийы ахуыры хайады нын куыд загътой, афтӕмӕй бацархайдзысты ацы фарста аскъуыддзаг кӕнын. Ацы аз скъоламӕ бацӕудзысты 13 фыццагкъласоны. Скъолайы бӕстыхайы ма ис сабидон дӕр. Ам ацӕугӕ аз раивтой сантехникӕ, фӕлӕ ма сцалцӕг кӕнӕн хъӕуы хӕринаггӕнӕн дӕр. Ахӕм куыстытӕ ма хӕст цӕуынц Цхинвалы районы ӕндӕр скъолаты дӕр. Районы иннӕ скъолатӕ цӕуынц астӕккӕ куыстытӕ. Рустацӕг скъолайы, Зарасаг скъолайы алфӕмбылай ӕхгӕд ӕрцыдис. Афтӕ ма арӕзт цӕуы Громастӕггаг скъолайы автономон хъармгӕнӕн системӕ. Громы скъола Ирмӕ пайда кодта конвектортӕй, фӕлӕ-иу нӕ фӕрӕзтой не скъолатӕн сӕ 80% сты ног арӕзт кӕнӕ ног капиталон цалцӕггонд. Иумиаг ахуырадон уагдӕтты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр. Цхинвалы районы скъолаты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕуыдзысты 25 августмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой ӕдасдзинады нормӕтӕ. Нӕ горӕты уынгтӕ арӕх фенӕн вӕййы гом уӕрмытӕ, уыдон та тӕссаг сты ӕмбӕстӕгты ӕнӕниздзинадӕн ӕнамонд цау ӕруадзынӕй. Ацы фарст куыд скъуыддзаг цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Ӕнӕӕмбонд арӕзтадон фӕзуӕттӕ ӕмӕ арф къахт уӕрмытӕ тӕссаг сты фистӕгӕй цӕуджыты цард ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн. Зӕхкъахыны куыстытӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы ӕдасдзинады хуымӕтӕг нормӕтӕ арӕх хъахъхъӕд нӕ фӕцӕуынц. Тӕссаг фадгуытӕ арӕзтадӕн бындур ӕрывӕрыны тыххӕй гом уӕрмытӕ фенӕн ис горӕты, ӕгӕрыстӕмӕй стыр змӕлд кӕм ис, уыцы уынгтыл дӕр. Афтӕмӕй та гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕуа ӕнамонд цау, уӕлдайдӕр та ардӕм ӕввахс бынӕтты арӕх фӕхъазынц ӕмӕ фӕтезгъо кӕнынц сывӕллӕттӕ. Ахӕм куыстытӕ кӕм цӕуынц, уыцы бынӕттӕй иутӕ ӕрыхгӕнынц иуырдыгӕй фарс, фӕлӕ ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ сты бынтон гом, ӕвӕрд сӕ нӕ вӕййы фӕдзӕхсӕн нысӕнттӕ дӕр. Афтӕмӕй та ӕдасдзинады техникӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ ахӕм бынӕттӕ хъуамӕ уой лентӕйӕ кӕнӕ та ӕмбондӕй ӕхгӕд, куыд театралон фӕзуаты, цы ран арӕзт цӕуы фонтан, афтӕ. По градостроительному кодексу в разрешении на строительство тоже указывается все, чтобы участок должен быть огорожен. Это техника безопасности называется на строительной площадке. Во избежание несчастных случаев. Но не все выполняют это. Через милицию, через это мы как-то находим их и обязуем их, чтобы строительная площадка всегда должна быть огорожена. Особенно, когда котлован глубокий. По мере поступления от нас к нам жалоб мы их устраняем. Арӕзтад кӕм цӕуы, уыцы бынӕттӕ сты кӕйдӕр сӕрмагонд исад. Фӕлӕ горӕты администрацийӕн бар ис уыдонӕй дома ӕдасдзинады техникӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ ӕбӕрн разамонджыты ныхмӕ райса административон мадзӕлттӕ. Всю ответственность на происходящее на строительном площадке несет застройщик, человек, который получил разрешение. Он несет полную ответственность за происходящее на строительной площадке. Милицию вызываем, и она штрафует их. Маленькая сумма там, не больше 400 рублей. Это на первый раз, на второй уже более, уже до 2000 доходит. А потом уже запрещаем им строительство, вообще приостанавливаем строительство, если в течение какого-то времени он не устраняет эти недостатки. Тедеты Роза, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Экскурситӕ, лекцитӕ, дискусситӕ, мастер-класстӕ. Нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ дӕр хайад райстой Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг форумы ӕмӕ сӕ уыд хорз ӕнтыст. Сӕ балцы рӕстӕджы рӕзгӕ фӕлтӕр базонгӕ сты ӕрмӕст Санкт-Петербурджы цыртдзӕвӕнтимӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕхицӕн ссардтой ног ӕмгӕрттӕ дӕр. Сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй дӕр. Нӕ республикӕйы скъоладзаутӕн Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг форуммӕ ацӕуыны балц сорганизаци кодта Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад. Нӕ минӕвӕрттӕ уӕлахиздзаутӕ систы Уӕрӕсейы культурӕ ӕмӕ истори зоныны фӕдыл аивадон конкурсты. Ахуыргӕнӕн ахуырадон форум «Здравствуй, Россия-йы хайадисджытӕн уагъд цыдысты экскурситӕ, лекцитӕ, дискусситӕ, мастер-класстӕ Уӕрӕсейы горӕтты, афтӕ ма бӕстӕйы егъау музейты ӕмӕ культурон цыртдзӕвӕнты историйы фӕдыл. Фембӕлдтытӕ сын уыд культурӕ ӕмӕ спорты къабӕзты зындгонд адӕймӕгтимӕ. Ацы программӕ уагъд цӕуы 2014 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ ӕрвылаз дӕр Уӕрӕсемӕ ӕрцӕуынц бирӕ ӕвзонг адӕймӕгтӕ ӕввахс ӕмӕ дард фӕсарӕнтӕй. Сӕ балцы рӕстӕджы ныр дӕр уыдон базонгӕ сты ӕрмӕст Санкт-Петербурджы цыртдзӕвӕнтимӕ нӕ, фӕлӕ ма форумы хайадисӕг иннӕ делегацитӕ цы республикӕтӕй уыдысты, уыдон культурӕ ӕмӕ традицитимӕ дӕр. Сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕ уыдонмӕ баззайдзӕн бирӕ мысинӕгтӕ. Культурно-образовательные поездки совершаются по историческим местам России. Это три города – Санкт-Петербург, Москва и Казань. В этой поездке принимают участие ребята, ставшие победителями в конкурсах, проводимых Россотрудничеством по истории и культуре России. Как в прошлом году, так и в этом году участниками этой программы стали 18 ребят. Ахуырдзаутӕ цы проекттӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонӕй цалдӕры банымадтой иууыл аккагдӕрыл. Уырыссаг ӕвзагӕй олимпиадӕйы уӕлахиздзау Цхуырбаты Мария ӕрдзырдта йӕ тӕлмӕнтӕ ӕрмӕст Уӕрӕсейы цӕгаттаг столицӕйы цыртдзӕвӕнты фӕдыл нӕ, фӕлӕ ма цы ног ӕмгӕрттимӕ базонгӕ, уыдон тыххӕй дӕр. Помимо богатой экскурсионной программы, каждый день нас водили по достопримечательностям. Мы не только в городе ходили смотреть, но выезжали за город, были, например, в Павловске. Помимо этого, не могу не запомниться общение с людьми, потому что каждый день у нас были какие-то командные игры, то, что могло нас сплотить, познакомить друг с другом лучше. И не так много времени прошло, но мы переписываемся с этими ребятами и не собираемся останавливаться. Уже ждем друг друга в гостях у себя. Конкурстӕй дарддӕр ма фестивалы хайадисджытӕн нӕ делегацийы уӕнгтӕ сыххӕст кодтой ирон адӕмон кафт «Симд» ӕмӕ кӕсджытыл ныууагъта хорз тӕлмӕнтӕ. Сывӕллӕттӕн фестиваль «Здравствуй, Россия» уӕлахиздзаутӕн сӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ацы акцийы бацӕттӕ кодтой ӕстӕм августы цауты фӕдыл ӕмӕ фестивалы хайадисджыты базонгӕ кодтой 2010 азы нӕ республикӕйы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдонимӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Багаты Азиз, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг авторон зарды ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Алайнаг зӕрдӕйы тӕгтӕ-йы хайадисджытӕ ссардтой Гуырдзыстоны агрессийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Уыдон дидинтӕ сӕвӕрдтой фӕндзӕм скъолайы кӕрты мемориалон цыртыл. Уазджытӕн радзырдтой хӕдбардзинады сӕрыл ирон адӕмы тох ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнджыты тыххӕй, кӕцытӕ сӕ цард рауӕлдай кодтой Фыдыбӕстӕйы сӕрвӕлтау. Арфӕйы ныхӕстӕ, лауреатты дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Ирцъойы цады был уагъд ӕрцыд бардон зарӕджы фестиваль ӕмӕ фӕцис стыр гала-концертӕй. Цалдӕр боны дӕргъы уазджытӕ Ирыстоны арвыстой цымыдисон рӕстӕг. Сӕ курдиатӕн сын аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла дӕр. Их тяжкая работа важнее их работ, Из них ослабнет кто-то, и небо упадет. Авторон зарды фестиваль «Алайнаг зӕрдӕйы тӕгтӕ» йӕ куыст фӕцис стыр гала-концертӕй. Мадзал уагъд ӕрцыд киноконцертон зал «Чермен-ы». Уӕрӕсейаг бардтӕ сӕххӕст кодтой аив ӕмӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ зарджытӕ. Концерты хъуыстысты ӕрмӕст авторон зарджытӕ нӕ, фӕлӕ ма зындгонд бардтӕ Владимир Высоцкий, Булат Окуджава, Юрий Визборы ӕмӕ ӕндӕр авторты фыст зарджытӕ дӕр. Леса и горы, звезды и моря, Сплошная круговерть, Рассыпется душа в мелодии и вскрикнет. Гала-концерты сценӕйы ӕрмӕст зарджытӕ нӕ хъуыстысты, фӕлӕ ма бузныджы ныхӕстӕ фестиваль чи сорганизаци кодта, уыдонӕн. Хуссар Ирыстоны рӕсугъд бынӕттӕ феныны фадат сын кӕй уыд, уый тыххӕй. Фестивалы хайадисджытӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты лауреатты дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Карина награждается дипломом участника фестиваля, участника конкурса за верность жанру и за номинации поэзии. Спасибо, Карина. Фестивалы организатор Хъуылымбегты Лейла бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ фестивалы хӕд райсыныл чи сразы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийӕн, нӕ бӕстӕйы бардон зарӕджы фыццаг фестиваль ауадзынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Я хочу поблагодарить президента Южной Осетии Анатолия Ильича Бибилова. К сожалению, он не смог присутствовать сегодня здесь. И сказать ему огромное-огромное спасибо, потому что моя двухлетняя мечта сбылась. Вот говорят обычно, «Газпром», мечты сбываются. А я скажу так, Анатолий Ильич, мечты сбываются. Также я хочу сказать огромное спасибо всем министерствам, ведомствам Южной Осетии, потому что они как один встали рядом. Авторон зарды бӕрӕгбон ӕрмӕст бардта Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕй не рӕмбырд кодта, фӕлӕ ма ацы аивадӕн табугӕнджыты дӕр. Нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы, Ерцъойы цады был уыдон арвыстой цалдӕр ӕнӕферохгӕнӕн боны. Фестивалы организатортӕ ӕмӕ хайадисджыты ныфс ис, фестиваль ӕрвылазон кӕй суыдзӕн, уымӕй. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ирон адӕмы скуынӕг кӕнын ӕмӕ Ирыстоны зӕхх сӕхи бакӕнын ахӕм фӕнд уыд Гуырдзыстоны националисттӕм. Уыдонӕн 2004 азы нӕ бантыст Ирыстоны адӕмы сӕ райгуырӕн зӕххӕй фӕсурын ӕмӕ та бафӕлвӕрдтой сӕ сау фӕнд 2008 азы дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ фӕуӕлахизы нысанӕн Хуссар Ирыстоны ныхмӕ хӕст расидын Гуырдзыстон иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бафӕлвӕрдта. Гуырдзиаг националистты нысан алы хатт дӕр уыд иу: сусӕг ӕргомӕй ирон адӕмы куыд тынгдӕр бафхӕрын ӕмӕ сӕ сӕ райгуырӕн уӕзгуытӕй фӕсурын. Афтӕ уыд 2004 азы августы мӕй дӕр. Уымӕй размӕ ацы бӕстӕйы официалон минӕвӕрттӕ дзырдтой сабырады фӕдыл ӕмӕ уымӕй фӕлвӕрдтой дунейы ӕхсӕнады цӕстытӕ сыхгӕнын. Уыд сӕм августы Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕмхӕццӕ контролон къамисы рабадт, цыран дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ ӕрсидтысты конфликт сабыры аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Уыцы рӕстӕджы та Хуссар Ирыстоны ӕрдӕм цыдысты Гуырдзыстоны ӕфсады хотыхджын къалонатӕ. Ӕстӕсӕмӕй ӕнудӕсӕм августмӕ ӕхсӕвы Гуырдзыстоны ӕфсад райдыдта уӕрӕх масштабон размӕбырст. Горӕт бахауд стыр артиллерион ӕхсты бын. Дӕсгай фӕмардуӕвджытӕ ӕмӕ фӕцӕфуӕвджытӕ бахъыгдард сты сӕдӕгай цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, скъолатӕ, сабидӕттӕ, рынчындон ӕмӕ ӕндӕр объекттӕ, ӕмӕ та ирон лӕппутӕ ногӕй сӕ къухмӕ райстой ӕхсӕнгарз. Мирным путем, на твой взгляд, возможно решить эту проблему? Конечно, возможно, но они не хотят мирным путем. Полезли с оружием. Вас обстреливают основательно? Да, все, что, чем только могут. Каждую Даже ночь? камнями. Да, каждую ночь. Рогатками даже. Понятно. Не боитесь? Какой дух? Мальчики как себя чувствуют, ребята? Ну, не знаю, за что стоят. За кого стоят, кто у них за спиной. За что они воюют. Они все знают прекрасно. Родину не отдадут. Это не только Родина, это наша кровь, наши предки. Это все, это наша жизнь. Сарабугы хъӕуы сӕрыл тохты чысыл нымӕц ирон ӕфсады дӕлхӕйттӕн, кӕцытӕм фаг ӕхсӕнгарз дӕр нӕ уыд, бантыст ныхмӕлӕуӕгӕн стыр зиӕнттӕ ракӕнын, кӕцытӕ бацахстой стратегион ахсджиаг бӕрзонд пъалуг. Карз тохтӕ цыдысты Тлиахъанайы хъӕу дӕр, 2004 азы хӕст. Афтӕ рахуыдтой нӕ адӕм уӕды ӕрцӕугӕ хӕстон цаутӕ, кӕцытӕ систы Хуссар Ирыстон ӕмӕ нӕ адӕмы хӕдбардзинадыл дзурӕг цаутӕ. Цоциты Фатимӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ информаци рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.